शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। ॐ सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ॐ अम्बा शाम्भवी चन्द्रमौलिरबला पर्णा उमा पार्वती काली हैमवती शिवा त्रिनयनी कात्यायनी भैरवी सावित्री नवयौवना शुभकरी साम्राज्यलक्ष्मी प्रदा चिद्रूपी परदेवता भगवती श्रीराजराजेश्वरी। अम्बा मोहिनी देवता त्रिभुवनी आनन्दसन्धायिनी वाणी पल्लव पाणि वेणु मुरली गानप्रिया लोलिनी कल्याणी उडुराजबिम्बवदना धूम्राक्ष संहारिणी चिद्रूपी परदेवता भगवती श्रीराजराजेश्वरी। अम्बा नूपुररत्नकङ्कणधरी केयूरहारावली जाती चम्पकवैजयन्ती लहरी ग्रैवेय वैराजताम् वीणा वेणु विनोदमण्डितकरा वीरासना संस्थिता चिद्रूपी परदेवता भगवती श्रीराजराजेश्वरी। अम्बा रौद्रिणी भद्रकाली बगला ज्वालामुखी वैष्णवी ब्रह्माणि त्रिपुरान्तकी सुरनुता देदीप्यमानोज्ज्वला चामुण्डा श्रितरक्षपोषजननी दाक्षायणी पल्लवी चिद्रूपी परदेवता भगवती श्रीराजराजेश्वरी। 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 या देवी सर्वभूतेषु भुवनेश्वरी देवी रूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै, नमस्तस्यै, नमस्तस्यै नमो नमः। ॐ शान्तिः, शान्तिः, शान्तिः। పెద్దలకు నా నమస్కారములు, పిన్నలకు నా ఆశీస్సులు. आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। Nou tou ansam, dan lame, dan lebra nou gran Devi Ma, e sa gran Devi Ma, Mahashakti, Parashakti, zordi nou pou al get so enn lot roup, enn lot form e enn lot nom. Li apel Bhuvaneshwari Devi. Bhuvaneshwari Devi, li enn dees de liniver, dirizant liniver, larenn liniver. Letan li anvi fer enn zafer, ni navgraha, pena okenn planet, nef planet, ni Trimurti, Brahma, Vishnu, Mahesh, personn pa kapav aret li. Bhuvaneshwari, li asosie li plis avek nou later, nou lemond. E li la pou get tou le bezwin pou so bhakt, pou so devo. Brahmadev mem inn dir dan nou liv sakre Puran, li dir koumsa, Bhuvaneshwari Devi, li enn Mahamaya, Mahamedha, Mahasmriti, Mahamoha, Mahasuri, Mahavidushi, Mahadevi, Parashakti, Adi Shakti, Bhuvaneshwari. Li Bhayankara Kalaratri, Moharatri, Maharatri, Bhuvaneshwari Devi. Li bien, bien for. Bien, bien for. Pou gagn enn lide, Brahmadev, li, li pe dir koumsa apropo sa gran Devi, Bhuvaneshwari, savedir, li pa ordiner. Bhuvaneshwari Devi, premie, li'nn kree lespas, later, delo, dife e ler. Samem ki nou dir Pancha Tattva, Pancha Bhuta. Sa sink eleman, limem inn kree. Apre sa, li'nn kree soley, lalinn, planet Mars, Merkir, Jupiter, Venus, Saturn. Neptune, Pluto, e tou bann planet. E dernie ler, letan inn fini kree tou, dernie, inn kree nou lemond, nou later. Sa later ki nou pe viv la, lor sa later la. Sa dernie li'nn kree. Imazinn enn ti kou, eski enn ti shakti sa, enn mahashakti, enn gran lafors, enn gran lenerzi. Akoz sa, Brahmadev mem pe dir, se enn extra lafors sa. La, nou get enn kou. Brahmadev, Dieu le Créateur. Kan nou pe dir Bondie, Kreater, li bizin ena enn lafors dan li pou li kree sa sink eleman, e li finn kree tou sa bann planet la, tou sa bann zetwal la, tou seki nou trouve li finn kree. Savedir, sa Kreater la ena enn lafors dan li. Pou sa lafors la mem ki nou pe dir sa Mahashakti, Mahadevi, Bhuvaneshwari. Bhuvaneshwari Devi inn dir dan liv sakre, sa lemond la, li enn mo parti, e tou bann soz, tou bann kiksoz, tou bann kreatir, tou bann lavi, zot tou koumsi enn mo parti. Enn mo parti sa. Zot tou dan mwa. Li enn parti pou mwa. Kisannla inn dir sa? Bhuvaneshwari Devi. Limem inn dir sa dan liv sakre. Kali Mata, so lot roup sa. Anfet, Kali Mata, li Kal Swarupini, vedir li kree letan. So nom mem Kali, nou ti pe dir. Kali Mata, Kal, letan. Akoz sa inn vinn Kali, limem ki inn kree letan. Dapre letan mem, dimoun gagn longer so lavi, so laz. Letan pase, zot dir inn gagn tan bann ane, alor li aze tan bann ane. Me letan mem sa, letan. Letan mem ki fer dimoun gagn longer lavi, so laz. Nwit e zour, lane, nwit e zour, lane pase, ale, tousala, letan ki pe ale, e tousala, Kali Mata inn kree letan e apre li kontrol letan. Akoz sa apel li Kali. Koumsamem, Tara, li donn vak. Parey kouma Ved inn dir, nou liv sakre, vak, vani, parol. Sa, Tara Devi. E yer, nou ti aprann Chinnamasta, so linz, li direksion. Anfet, Bhuvaneshwari inn kree direksion. Tou bann direksion ki ena. 10 direksion. Dasha Disha. Tou sa bann direksion la, Bhuvaneshwari Devi ki inn kree, e li'nn dir, respekte direksion ek viv an bonn sante, viv bien lor later. Direksion, konbien dimoun pe pran kont direksion? Direksion enn gran zafer sa. Par exanp, direksion lenor, dan nou lakaz, nou pa met latet dan direksion lenor, nou dormi. Parski dan lenor, direksion lenor, ena enn chumbakam nakaratmak chubam, chumbakam. Enn lenerzi negatif dan lenor, e li sorti lenor, li vini. Li bien, bien danzere. E dousman, dousman, sians pe prouve, bann siantifik pe koumans konpran sa e zot pe dir. Nou liv sakre ki lepok inn fini dir. Koumsamem, nou ena enn liv sakre ki apel Vastu Shastra. Par exanp, si ou aranz ou mezon, inn dir kouma ou pou aranz ou mezon. E sa mezon, biensir, tou dimoun pena sa kalite boner la. Si so terin e so lakaz, letan li ouver so laport prinsipal, soley pe leve, e premie, deziem, trwaziem reyon soley pe tous so sey, so laport, pe rant dan so lakaz, sa reyon soley la. Li dir ou li extraordiner. Les, seki so lakaz, so laport prinsipal pe fas les. Mintnan, lakwizinn, li bizin dan sid-es, sid-es, south east. South east, dan nou lang teknik, apel li Agneya Disha, Agneya Dikku. South east. Lakwizinn bizin laba, dife li laba. Ou pa aranz ou lakwizinn kanmem ki direksion. Nord-es, north east, ou lasam lapriyer, ou asize, pou medite, pou fer ou pooja meyer. E li dir ou sa, Ishana Disha sa, kot Mahadev, Shiv, so direksion. Ena enn lenerzi pozitif. E biensir, ou twalet, tousala li opoze, li lot kote. Si ou pe dir soley leve isi, les, Purva Disha, Turpu, definitivman li Paschima Disha. Li bizin par lot kote. Alor, sa bann direksion la kan respekte, Bhuvaneshwari Devi dir, ou pou res an bonn sante. Res an bonn sante e pou viv bien lor sa later la. Si nou pa'nn respekte sa, noumem nou pa kone ki pe arive, nou pou tom malad. Alor, li bien siantifik osi. Dan nou liv sakre, le Vedas, pou Bhuvaneshwari Devi, inn apel li Aditi. Sa nou Ved inn donn li sa nom la. Bhuvaneshwari, nou, nou pe dir, dan le Vedas, nou liv sakre, inn dir li Aditi. Aditi, se enn devi bien, bien for, enn shakti bien, bien for, e li donn nesans Aditya. Li donn nesans, pliriel inn dir la. Li donn nesans pou bann Aditya. Aditya ve dir soley. Aster soley, pliriel, pe donn nesans pou bann Aditya, pe donn nesans pou konbien zanfan ki apel Aditya? Soley, konbien soley ena? Anfet, nou pe koz sians mem la, parski nou Ved ve dir Vidya, Vigyan, Gyan. Vigyan, lakonesans. Vigyan, Sians. Sians. Alor, soley, ena boukou soley. Bien tigit dimoun ki konpran, petet zot pou dir, be enn sel soley ena, seki nou trouve, pe leve les, li kouse lwes, enn sel soley. Me nou Ved pe dir ena boukou soley. Savedir ena boukou, boukou liniver, boukou galaksi. Seki nou, nou pe trouve enn lalinn, enn soley, e avek nou Later, tou sa bann planet, lalinn, planet Mars, Merkir, Jupiter, Venus, Saturn, tousala, be sa seki nou pe trouv samem. Me koumsa ena konbien pa kapav konte. Akoz sa, dan nou Ved, inn dir, Aditi, li donn nesans pou so bann zanfan ki apel Aditya. Aditya vedir soley. Boukou soley ena. Soley pe leve pou ekler lemond, lalinn e tou bann zetwal inn fer pou bienet dimoun. Tousala Bhuvaneshwari inn kree pou nou dimoun, pou nou viv bien, nou viv an bonn sante, nou viv dan lazwa, boner. Me se enn malsans, dimoun mem ki pe fer sa lemond paradi vinn lanfer. Se dimoun. Dimoun ki finn fer sa lemond la vinn lanfer. Li bien tris. Bhuvaneshwari, Bhuvaneshwari Devi. Bien, bien gran, bien, bien for, bien pwisant. Dan Mani Dweepam, Mani Dweep, pou limem ki zot dir, langaz teknik, mo teknik, Manipur Chakra. Dan Manipur Chakra, so Adhishthatri Devi, li Hrilekha. Anfet, limem Adi Shakti Bhagavati Bhuvaneshwari. Limem Bhuvaneshwari. So rol prinsipal, li donn so bhakt, so devo, proteksion, sekirite. Akoz sa, ou trouv, letan ou get foto ouswa enn mourti pou Bhuvaneshwari Devi, ou trouv li, li ena so bann zarm, kouma lakord, kouma pwayard, et cetera, et cetera. Anmemtan, so lame koumsa, vedir li pe donn benediksion e li donn ou garanti, pa per. Vinn kot mwa, vinn kot mo lipie. Li proteze. Nou ena enn liv sakre ki apel Durga Saptashati. Dan Durga Saptashati, inn koz grander ankor pou Bhuvaneshwari. Inn koz so grander, kouma li an sourian dan so lame ena ki zarm e kouma li protez so devo. Bhuvaneshwari, li touzour an sourian. Dan nou liv sakre, Puran, inn mansione Bhuvaneshwari mem, Kundalini Shakti. dan Puran, dan nou liv sakre Puran, inn mansionn li, limem Kundalini Shakti. Kundalini Shakti, nou ti koze lot zour la, yer mem. Ki ete Kundalini Shakti? Kouma li dormi? Ondire enn serpan pe dormi. Ondire enn serpan, li pa enn serpan, li. Ondire enn serpan. Akoz sa, tou bann gran gran rishi, muni, yogi, bann gran gran yogi, bann gran gran saz, dan zot meditasion, e zot al trouv li, li enn lafors extraordiner, pe dormi koumsa, e li kouma serpan, alor zot dir li Kundalini Shakti. Yer nou ti pe koz sa. Kouma li anba lonbri, Muladhara Chakra, se enn chakra. Pre kot li laba, li pe dormi. E kouma revey li, e kouma letan li monte, li ale, ki li fer. E isi dan nou Puran pe dir, be, Bhuvaneshwari mem, Kundalini Shakti sa. Se limem sa. Bhuvaneshwari, li osi li'nn dir, momem Kundalini Shakti. Li osi inn dir dan enn lot liv sakre, Puran, momem Kundalini Shakti. E mo kouler li zonn. Mo eklere kouma zekler. Mo res dan tou dimoun. Momem Uma Devi. Ah, la nou al kone. Bhuvaneshwari Devi mem Uma Devi. Uma Devi, limem Parvati Devi. Parvati ma. Momem ti touy lennmi pou Indra Devta. Indra Devta ti ena boukou bann lennmi, bann rakshas. Momem, mo'nn protez li e mo'nn touy so bann lennmi. Akoz sa, ziska zordi, tou bann devta pe ankor sant mo glwar. Zot pe ankor koz mo koze. Momem Kundalini Shakti. Liv sakre Puran inn dir, "Paramam shantim kamaya mano Bhuvaneshwari." Mupasita, seki oule enn gran lape, tou so dezir akonpli bien, li reysi dan tou so domenn. Donk, li bizin fer so sadhana. Li bizin fer so sadhana. Li bizin pratike. Sa nou liv sakre inn dir. Pou gagn Bhuvaneshwari, so benediksion, so proteksion, ou pa gagn li koumsa mem sa. Li pa vinn lor plato. Nanye nou pa gagne lor plato. Petet bann kiksoz materyel, kikenn vinn donn ou kado. Me lagras, benediksion, proteksion Bondie, nou gagn li, wi, avek boukou lapenn, boukou zefor, boukou sadhana. Sadhana ve dir pratik. Si ou pa pratike, si ou pa enn pratikan, ou pa pou gagn benediksion, proteksion, lagras Bhuvaneshwari. Pratik enn gran zafer sa. Samem ki nou dir sadhana. Ena sink pwin pou met devan ou. Kouma fer sadhana. Si dan sa sink pwin la, ou al pratik enn, de, ouswa tou le sink, tou le sink best. Me gete konbien ou kapav pratike. Nimero 1, arogya sadhana. Nou le gagn Bondie. Nou le rant dan lavi spiritiel bien. Ouswa an zeneral, nou le viv bien lor sa later la. Si ou lasante pa bon, ki ou kapav fer? Ki ou pou kapav fer? Kouma ou pou travay? Kouma ou pou gagn, hein, ou larzan, ou lapey? Pou travay, pou gagn ou lapey, kanmem ki ou pe fer, biznes ki ou pe fer, me ou bizin an bonn sante. Akoz sa, nimero 1, arogya sadhana. E arogya sadhana, boukou dimoun pa pran kont. Akoz sa, boukou dimoun tom malad osi. Enn sinp zafer, si nou pran enn lexanp, tou manze bon. Enn personn, li bwar enn tas dile, dile vas mem li bwar, bien bon. Apre enn ti moman, li manz enn konpot tamarin. Ki arive? Kan tamarin rant andan dile tamarin, ki pou vini? Finalman, sa personn la, li pou koumans rann tou, li pou rande. Lasante al gate. Koumsa, ena konbien bann zafer ki nou pa konn manze. 99 % maladi, li vinn kote nouritir mem. Donk, pran kont nouritir. Dapre nou liv sakre, dir ou vinn veg, vinn enn vezetarien. Vinn vezetarien. Zordi, sians osi pe prouve. Si enn personn manz legim, li manz fri, li bwar dile, definitivman li pou an bonn sante. Mintnan, pa zis manze ki konte, e bizin manz tigit, ouswa manz zis. Koumsa, dapre Ayurvedic, li dir ou manz lamwatie vant. Ena so rezon kifer manz lamwatie vant. Pou apre ou fin e ou manze bien ankor. So bien ankor ou manz lamwatie vant mem. Alor toultan ou gagn fin. E sa andan la, li pe dizer li. Sa dife ki pe, on dirait enn fwaye andan, dan nou vant. Samem ki apel sa Jatharagni. Sa dife Jatharagni la, dan nou vant, letan nou fini manze, fode li bril li, li dizer li. Lerla ou pou an bonn sante. Mintnan, enn lot problem, si tanzantan ou pe manze, be la osi pa bon. Ou bizin respekte ou ler manze. Pran kont. Ou bizin kone. Si ou pa konn tousala, maladi pou vini. E lasante gate, ni ou pou kapav al travay, ni ou pou kapav fer bhakti pou Bondie, ou pa pou kapav al ou mandir, Shivalay, Mandiram, Kovil, ou pa pou kapav ale kan ou malad. Si ou'nn fer enn zefor, ou'nn ale, ou pa pe kapav konsantre, ou latet pe fer mal, vant pe fer mal, ou pe soufer. Donk, lasante, an bref, mo pe dir ou, bien, bien inportan. Sa nimero 1, samem ki apel sadhana, arogya sadhana. Nimero 2, prana shakti sadhana. Prana shakti sadhana, gete kouma pou rezerv, prezerv ou lenerzi. Ena boukou fason pou prezerv ou lenerzi. Si ou enn personn marye, misie, madam marye, definitivman ou bizin enn kontrol. Ou bizin enn kontrol dan ou pe koze, parski kan koze, boukou lenerzi perdi. Akoz sa, nou liv sakre, boukou nou liv sakre inn dir Mouna Vratam, Mouna Vrat. Omwin enn fwa par semenn, enn zourne 24 lor 24, ou pa koze. Ouswa dan enn mwa, enn fwa, ou pa koze ditou. Ou izol ou dan enn kwin, dan enn kwin, ekantam, ekant. Si ou kapav asiz dan enn landrwa trankil, ouswa dan ou lasam mem, dan ou lasam lapriyer, dan ou pooja gadi, dan ou pooja ghar, dan ou prayer room, trankil. Alor, ki arive? Ena boukou profi avek Mouna Vratam, Mouna Vrat. Nimero 1, Prana Shakti. Definitivman, ou pe prezerv ou lavi. An dot mo, ou longer lavi, lonzevite, li ogmante. Parski pli ou koze, pli ou pe galop isi, ou pe galop laba, ou lenerzi pe perdi. Sirtou ena dimoun koze tout lazourne, zot koze mem. Lenerzi perdi boukou. Ou prana shakti pe ale. Akoz sa, dir ou, koze mwins. Fer enn labitid pou koze mwins. Koz bon, koz bon parol, me koze mwins. Aster pa fini. Nou liv Manusmriti inn dir, Satyam Bruyad, Priyam Bruyad. Koz vre, me koz enn kalite vre ki li fer dibien pou prosin. Ou pa koz enn kalite vre, ou pe ofans ou prosin osi. Me koz mwins, koz bon, bon koze. Apre, otan ki posib, evit get move sinema. Nou kone sa bann film ki pe zwe aktielman, televizion, mem dan gran lasal sinema. Si enn personn li pe rant dan lavi spiritiel, otan ki posib, li bizin kontrol sa zafer get move film. Me aktielman, ki bon film ou pou gagne? Rarman ou pou gagn enn serial Ramayana ouswa Mahabharat. Sa bann zoli serial, bann zoli soz, so bann film, tousala, li bon. Lontan nou ti pe gagn bann zoli film, zoli sinema. Aktielman, pa trouv tousala. Sa li detourn nou lespri e enn gaspiyaz lenerzi ki pe ale. E anmemtan, ou lizie osi pe fatige ar li. Pena okenn profi. Donk, otan ki posib, evite get move sinema, mwa, mo pou dir. Sirtou sa bann film indien ki pe zwe la. Pa konseye. Swazir. Swazir bann film ki ou trouve ena moral, ou asize avek ou lafami. Trwaziem mintnan. Charitra sadhana. Charitra sadhana, character building. Kouma ou pou aranz ou karakter? Kouma? Gete, fer ou zefor, pratik li, an panse, an parol e an aksion, ou pa ofans kikenn, ou pa zour kikenn, ou pa maltret kikenn. Si ou pe pans negatif mem, li enn pese. E seki ou panse, li pou sorti par labous, parol. E kouma li sorti par labous, parol pe sorti, aksion li swiv. Aksion la osi pa pou bon. Si panse la bon, parol pou bon, aksion pou bon. E parol la kot sorti? Depi dan lespri. Panse. Panse la kot sorti? Lespri. Alor, kontrole, kontrol sa bien, bien serye, e fode pa fer ipokrit. Koze avek ou leker. Ipokrizi, li gat karakter, li gat lespri, li gat karakter. Karakter kouma vini? Karakter ki ete? Plant enn panse. Sa panse la, li vinn enn labitid. E sa labitid la mem, li fer enn tandans. Tandans, labitid. E finalman, li vinn aksion. E aksion, finalman, li akimile so refrin, samem ki li vinn karakter. E karakter, kan vini, enn fwa kan karakter inn vini, li pa fasil pou sanz li sa. Bien, bien difisil pou sanz karakter kikenn lerla. Be avan li vinn enn karakter koumsa, move karakter, si li bon karakter, li bon. Me si li move karakter, li pa fasil. Li pou fer sa personn la mem ditor. Avan ki li fer lezot dimoun ditor, li pou fer limem ditor. Donk, charitra sadhana, fer ou sadhana, pratike pou evit bann negativite, bann panse ki pa bon. Blok li depi laba mem e fer zis bann bon panse vini. Bann panse zot ale mem sa, ale mem, ale mem. Mo'nn deza dir kelkepar, dan kik program, dan enn zourne, ena plizoumwin 60 000 panse, li pas dan lespri dimoun, li ale. Toulezour, sak 24 er, ouswa nou dir dan enn zourne mem, dan enn zourne, 60 000 panse pas dan lespri, ale. E ladan, 10 000 nouvo, nouvo, me laplipar 50 000 la, li repet, repete mem sa bann panse la. Li dans, danse mem dan lespri. Aster si lespri pe pran enn, pe pran bann negatif la mem, pe amene, amene. Be karakter pou vinn move mem. Donk, serye lor la. Charitra sadhana, bien, bien serye, sirtou enn personn ki pe rant dan lavi spiritiel, li oule progrese spiritielman, li oule monte spiritielman. Si li pa konn kontrol sa, li fail. Nimero 4, ichha sadhana. Ichha ve dir enn lanvi. Pratik enn lanvi e kree enn bon lanvi pou ed ou prosin, fizikman, moralman, mantalman, finansierman. Gagn sa kalite anvi la. kree sa kalite lanvi la, enn gou. Manava sevaye, Madhava seva. Si enn personn inn devlop sa lanvi pou ed so prosin, sa, li'nn fini fer pooja, li'nn fini fer enn mahayaj, koumdir. Parski seva, seva li pli gran ki pooja. Nou, nou pe al fer pooja. Nou pran nou koko, banann, fler, fey betel, zoli zoli ofrand, naivedyam, prasad pou chadao, bien bon. Li bon. Pena nanye de move. Tousala li bon, e Bondie pou kontan osi. Me, imazinn bien, seva, li double, triple, boukou pli gran ki pooja. Seva, mintnan, nou pa kapav definir seva. Seva, ena boukou kalite seva. Enn personn vini, pran enn balie, li pe netway mandir, li pe pas enn kout balie dan mandir, li pe plant fler dan lakour enn ashram, dan lakour enn mandir, pou ofer pou Bondie. Koumsa, konbien kalite seva? Selman sa kalite seva la, alepok, nou bab, dada, nana, nani, dada, tata, amam, babam, apay, zot ti ena sa boukou dan zot. Aktielman, tou zafer pe bizin peye. Peye, tou zafer pe peye. Ziska tel pwin, pou al prepar naivedyam, prasad pou chadao, pou nou Devi Ma, pou nou Bhagwan, pou nou Bondie, pe bizin peye. Kot lavi sosial inn ale? E lavi sosial, yer nou ti pe koz enn tipe dan nou program Chinnamasta yer. Lavi sosial, lavi spiritiel, samem pli gran lavi. E ena boukou dibien. Bondie kontan boukou. Lavi sosial. Samem lavi sosial ki nou pe koze, Ichha Sadhana. Gagn sa lanvi pou ede e fer travay sosial. E travay sosial, yer nou ti fini dir ki ete sa. Travay sosial, ed ou prosin. Nimero 5. Adhyatmik sadhana. La ou kone ki pe arive la? On dire enn lesel, premie step, deziem step, trwaziem step, katriem, mintnan sinkiem. Kan ou pe fer sa, ou pe monte sinkiem la, aster li pe vinn fasil pou al pratike laba la. Sinkiem la mem ki ankor zoli la, e li vinn pli fasil. Apel li adhyatmik sadhana. Pratik semin spiritiel. E sa pratik la, kouma fer sa? Bien fasil. Si kikenn trouv sa difisil, mo pa kone kouma, dan ki lang li pe get li. Pou mwa, personelman, li pa difisil pou al lor semin spiritiel. Nimero 1, al dormi boner.